Authority bari kugambaho n'abashaho babanze kurambura barisa okureba ebizibe bari kurabamo nta munonga baziye ebicupuri ekanyura omu butare. N'ekitongole kya National Drug Authority turi kubugana abashaho b'amatungo, District Administration, Chairman Fine, RDC, COW, District Veterinary Officer n'abahereza babo abakutambira amatungo kubagambira habikwatigiine enkozesa y'emibazi so that aba farmers batungemu ekyomugaso. Omu rukiiko rwetabirwemu abebembezi ba district egi abakozi ba gavumenti n'abashaho b'ebyamatungo shangirwe ngu abariisa bakizire kutunga oburemezi bw'obutatunga buhabuzi burikumara ahabwa abashaho b'amatungo okuba bakye munonga. Engoha zibire ngoha abantu babiri bakozesa emibazi eyitukumanya omu maduuka bazifuhirira zirema kufa nangushanga bakwata n'emibazi eyokubira neza omu bishaka okwita katugambe nk'enkyebebe bagijwanzana n'omuryeegi emibazi endijo borekera oburemezi obu batwire nibabuganaho n'abariisa obwe bagumize ngo bwa hati nibaza kutugenzere mu bariisa shangire nti hacyariho muze ubutari murungi abantu kuguze emibazi atari kandi iki ni kintu kibi kuba emibazi netamba kandi na effect yo kwita kuba tukozere kitu wagikwata kurungi. Emibazi yo kugura mu butare ine problems ningi kuba noshanga intabo omusana omucucu omubazi ogunogura guba gwakendera mu quality. Emibazi erikozesebwa omukozya oburungi bwagyo n'obubi. Ekizibu ky'amaani ekiriho hariho okuguba kw'engoha eki barikweta tick resistance. Kandi ekizibu ekiriho abantu kuba kushanga tick resistance nibakwata omubazi gwitu ogwa veterinary bagutaburamu omubazi gw'ebihingwa. Obwo hati ekitongole kya National Drug Authority nikigira ngu nikiza kwongera kukwatisa omukono gw'ekyoma aha bantu abarikutembeya emibazi y'amatungo. Tasha kwa Anthony Twine.